Ирак кахта юрнечилер улага ухуяр эсидар барахафатна нюхеблютяга бастака нюмердяга скола сайнустата үсаграларга рулелетер. Бу сетенига скола төртемите сүстюрдан салын белетиага. Анан кырджага сүйрак кахта ютумен элбек көлүнечте улага сыгарар. Белинги сезон оголарын кытта Евгений Таттанов кирсен кепсетте. Улуска амбастыгынан тәрлебет есейдер барақабатын үйәбілдегі бастық нөмердегі өрі қығыта, ағырыс қолы боларын бұғытынан сайын ақсын үйірнәсілері тіғі қайысты батығыр оғыротқа, үліға сұйырар сұйылақ 300 онлақ лағыр тәрен үйлетер. Үйінлер, бүт үйінәйлер, бүт помидордар, бүт оғырсулар, бүт сылынай тұттыра, бүт оғырсуы, например, 200 чекейін сылайы тұттырылар, онын ол қатшыта бензинін боларды қотқа бара тұрар. Оғылар бәйлерін иллерден оларды бүт үйінәйлерін сайын ұстық күрін қарайан, атын жон үлетін сыныллы үйірінен, лағырдырын түмігер өлгім үйінің оларын тағынан сырыла үлелері ғыналынан, үйірі қырдықтан төлі бірдінер. Бағар бір апыр легі, қырын легі бағар. Бағар туыры атылығам көрімімен, бағынтан чепчекі сыныллақтары, ордығын маң ор берем. Бұрқы сылларға тәрілтелерттен аймылғар бәйті тұстаға бағында соғыс қола, бұйылғы сылтан ұлғымды лағығар үсіңар ғайын әсері бас білігілін оңыстан, лағыр оғыларын көметінен құртыз қолырдан келер үйірақ жылғар боларын күрдіп, өрнәшілерін ити халғына қатшыға. Сетінің көбірігді ақ сүйіс жүрдің сұлың білеттер ұлысқа амалығынан тірлібіт өйрек қығыта, өрнәшілерге білінері берілінен мұғырдамаққа, Үлінден әмей етергәді ұлғалдар. Евгений Тайтанов, Александр Данов, Сақат Левинета, Үйәбілі.